Hey everyone. Welcome back to Spanish Vibes. I'm Sophia. And I'm Alex. And guys, okay, I'm not going to lie. I've been practicing since lesson 2. And I think it's working. It is working. Okay, so lesson 3. We're stepping it up a little today. We're learning how to express opinions, like actual thoughts, not just hello and goodbye, but what you think. Ooh, okay. So like real conversation stuff. Real conversation stuff. First phrase, opino que. Opino que. Opino que. What does that mean? I think that, or in my opinion. Opino que. It's a great phrase because it makes you sound, sophisticated. Sophisticated. Okay. Opino que. Opino que. So I think this is good would be opino que es bueno. Opino que es bueno. Opino que es bueno. Opino que es bueno. Perfecto. And I think this is important. Opino que es importante. Opino que es importante. Opino que es importante. Opino que es importante. You know, that actually feels natural to say. Now, I think this course is interesting. Opino que este curso es interesante. Slowly. Opino que este curso es interesante. Opino que este curso es interesante. That's a whole sentence. That's a whole sentence. And you said it perfectly. Now, there's another super common phrase. Creo que. Creo que. Creo que. Is that also, I think? Very similar. Creo que is more like, I believe that, or I think that. You'll hear it all the time in Spanish. Creo que. Creo que. Creo que. I think he lives in Barcelona. Creo que vive en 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 Barcelona. And I think this idea is good. Creo que esta idea es buena. Creo que esta idea es buena. Creo que esta idea es buena. Wait, why esta and not este? Ooh, because idea is feminine. So esta idea. Great catch, Alex. Well, I'm paying attention. Creo que esta idea es buena. Okay, now this one is my favorite. Me parece que. Me parece que. It means, it seems to me that, or I feel like. Ooh, I feel like. That's such a natural phrase in English. Me parece que. Me parece que. Right? I feel like this is easy. Me parece que es fácil. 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 Wait, fácil means easy? Easy, fácil. And difficult is difícil. Difícil. Fácil, difícil. Okay, those are almost the same word. Kind of. I feel like this is difficult. Me parece que es difícil. Me parece que es difícil. Me parece que es difícil. Spanish grammar, me parece que es difícil sometimes. Honest. Now, it seems to me you're tired. Me parece que estás cansado. Me parece que estás cansado. Me parece que estás cansado. Cansado means tired? Tired. Cansado. Repeat. Me parece que estás cansado. Me parece que estás cansado. Are you tired, Alex? Me parece que sí. Now, I'm sure this one is powerful. Estoy seguro. Estoy seguro. That's if you're a guy. Estoy seguro. Estoy seguro. And for a girl? Estoy segura. The O becomes A. Estoy segura. Estoy seguro. Estoy segura. Got it. I'm sure everything is okay. Estoy seguro de que todo está bien. Slowly. Estoy seguro de que todo está bien. Estoy seguro de que todo está bien. Estoy seguro de que todo está bien. Perfecto. And todo está bien means? Everything is okay? Everything is good? Exactly. Todo, everything, está bien is okay. Todo está bien. Todo está bien. Ah, I love that phrase, honestly.
I'm sure she's happy. Estoy seguro de que ella está feliz. Estoy seguro de que ella está feliz. Estoy seguro de que ella está feliz. Ella means she. She, ella, and feliz means? Well, happy. Feliz. Like Feliz Navidad. Yes, like Feliz Navidad. Feliz, happy. See, Christmas songs are teaching me Spanish. Okay, next phrase. Entiendo que. Entiendo que. I understand that. Entiendo que. Entiendo que. That sounds smooth. Right? I understand that this is important. Entiendo que esto es importante. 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 I understand that you're busy. Entiendo que estás ocupado. Entiendo que estás ocupado. Entiendo que estás ocupado. Ocupado means busy? Busy, ocupado. Repeat. Entiendo que estás ocupado. Entiendo que estás ocupado. Useful phrase. Very useful. And I understand that you need time. Entiendo que necesitas tiempo. Entiendo que necesitas tiempo. Entiendo que necesitas tiempo. Entiendo que necesitas tiempo. You know, that's a beautiful phrase. It is. Challenge time. How do you say, I understand that this is important? Pause. Think. Now, sé que. Sé que. I know that. Short and powerful. Sé que. Sé que. Wait, just say? Just say. It comes from saber, to know. But speaking about yourself, it's just say. Sé que. Sé que. Sé que. Okay, I like that one. I know that this is true. Sé que esto es verdad. Sé que esto es verdad. Sé que esto es verdad. Verdad means true? True or truth. Verdad. Very common word. Verdad. Sé que esto es verdad. I know that I can do it. Sé que puedo. Sé que puedo. Sé que puedo. Sé que puedo. Puedo means I can? I can. Puedo. So, sé que puedo. I know that I can. Sé que puedo. That's like a motivational poster. Right? Right? I know that he lives in Miami. Sé que vive en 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 Miami. And one more. Quizás. Quizás. It means maybe or perhaps. Quizás. Quizás. Ooh, that sounds fancy. Very natural in conversation. Maybe you're tired. Quizás estás cansado. Quizás estás cansado. Quizás estás cansado. Quizás estás cansado. Quizás. And veo que. I say that. Veo que. Veo que. Veo que. I see that you're tired. Veo que estás cansado. Veo que estás cansado. Veo que estás cansado. Veo que estás cansado. I see that you're happy. Veo que estás feliz. Veo que estás feliz. Veo que estás feliz. And I am feliz right now, honestly. Me alegra. That means that makes me happy. Me alegra. Me alegra. Adding that to my list. Okay, friends, final drill. All opinion phrases, rapid fire. Repeat after us. Let's lock it in. Opino que. Opino que. Opino que es bueno. Opino que es bueno. Creo que. Creo que. Creo que esta idea es buena. Creo que esta idea es buena. Me parece que. Me parece que. Me parece que es fácil. Me parece que es fácil. Me parece que es difícil. Me parece que es difícil. Me parece que estás cansado. Me parece que estás cansado. Estoy seguro de que todo está bien. Estoy seguro de que todo está bien. Estoy seguro de que ella está feliz. Estoy seguro de que ella está feliz. Entiendo que esto es importante. Entiendo que esto es importante. Entiendo que estás ocupado. Entiendo que estás ocupado. Sé que esto es verdad. Sé que esto es verdad. Sé que puedo. Sé que puedo.
And I mean that. Quizás estás cansado. Quizás estás cansado. Veo que estás feliz. Veo que estás feliz. Qué bien. Perfecto. Okay, friends, before we go, community challenge time. You know the drill by now. I'm going to read a short story, all in Spanish. Your job? Write the full English translation in the comments. Pause the video, think it through, then drop it below. We read every single comment. Ready? Here we go. Hola, me llamo Sofía. Vivo en Nueva York. Creo que el español es muy importante. Me parece que este curso es interesante y útil. Opino que aprender español es fácil con práctica. Entiendo que estás ocupado, pero sé que puedes aprender. Estoy segura de que todo está bien. Quizás mañana hablas español con fluidez. Veo que estás feliz. ¡Qué bien! Hasta pronto. Okay, that was genuinely beautiful. You know, me parece que mi español is getting there. Sé que puedes, Alex. Sé que puedes. Okay, friends. Best translation gets a shout out in lesson 4. We'll be watching those comments. Buena suerte. Friends, that was lesson 3 of Spanish in 50 lessons. Opinions, feelings, beliefs, all in Spanish now. Well, honestly, me parece que this was the best lesson yet. Subscribe if you want to keep going. We're going all the way to C1 together. And comment below, which phrase was your favorite today? Mine was, sé que puedo. Hasta pronto, amigos. Hasta pronto. Vale.